Union Baptist Church, Ukhrul District Headquarters YouTube channel hili ngarummida khalei nathum saikorali Khristawui mingli ringkhalui ngathorwui ringkaphā salam midalei. Arui ngathor ithum Varivarāwui kharinga tui chi yangngarumkhavai sāsa. Ithumwui malung kharing, wukkakhanang hiva ngachangkahai, tangkahai mangavāmana kaji hi kahāng hili khangui maleimara da khui. Chieina, arui ngathorva, ithumwui wukkakhanang malung kharing hi, ithumna kathāda overcome sārakhala, ithumna kathāda yuikhuishaprakhala kajiwui apongli ina matuingaiya. Ithumwui wukkakhanang hi endless na kaji hi ina hili teomeikha example akha miga. Pheisā makhalei tharan ithum hi pheisāwui vang malung ringlaga, ithumwui tuntun shunshun hotnai. Kha pheisā samphangkahai eina ithumwui malung kharing chi chili matanghaimana. Ara pheisā samphanghaoda kali invest sāsikhala kaji hi ithum malung ringhaowa. Kala khaliyabingna li thuihaosi, kathāonikhala chang da chiwui malung kharingla ithum makhalei maningmana. Ithum otpam masamphangranglakha, ya, otpamwui vangda tuntun shunshun phāzata. Otpam samphangkahai eina ithumwui wukkakhanang malung kharing chi chili matanghaimana. Ara, kathāda sākha promotion samphangrakhala kajiwui vang yongluihaowa ithum mikumo hi. Kashak kazā makhalei tharan, ithumwui kashak kazā kathāda samphangnikhala chang da chiwui vang malung ringlaga kaphāli Varivarāna ithumli samphangngasaka. Kashak kazāla kachungkha mikahai atam chitharan, ithumwui wukkakhanang malung kharing chi chili matangmana. Hi organic ka ma-organic food khala, har kazanga kashak kazā ka, har makazanga kashak kazā khala, hi zālaga i phasā sāzangni ka, masāzangni khala kaji malung kharing leiluihaowa. The list can goes on. Ithumwui malung kharing chi thāda, list chi thāda mathang mathang tarākha vāpai. Our worry is endless. Ithumwui malung kharing hi katang mangavāmana. Ithumli malung kharing hina ithumwui mirinli haklāk kahai role akha khuilaga ithumli, ithumwui mirinli hila, ithumli ngasunga kaji hi hāngngai. Aja zimiksho counseling katamnao akha sāda, ina Proho Jishu Khristana wukkakhanang malung kharing hili, ana Bible li kathāda hānghaida leikhala kajiwui maramli, Matthew chapter 6 verse 25 to 34 hili Jishuna hāngkahai chi arui ngathor ithum yangngarumkhavai sāsa. Kala Proho Jishu Khristana Matthew chapter 6 wui 25 to 34 hi ithum mayangngarumranglakha, general understanding of worry hi ina teomeikha highlight sāngaiya. Ithumwui wukkakhanang malung kharing kaji hi, there are two categories. Category khani leiya. Good worries, concern hi leiya. Hina kathākhala jiakha, positive worry hina kathākhala jiakha, khamathā malung kharing hina kathākhala jiakha, hina ithumli interest leingasaklaga, interest pa china ithumli, ningkhakrik pa china ithumli action otsak eina sāshokngasaka. Example akha sāda, overweight sākahai mi akhana awui phasā chi ritna haokada, thākha ngavengkhavai kathāda sārakhala da ana exercise sāya, morning walk zata, diet control sāya, chieina awui phasā chi maintain sāya. Kala kakhaneli, katamnao akhana awui exam nganaihaoda ana chiwui vang ningkharik haowa. Kala ningkhariklaga exam chiwui vang ana lairik kapā eina awui katam kashui chili athei matheiya kajina. Kala chithāda sāda, mi akha accident shokda shongfali pikasā atam chitharan, hiva hithāda haiakha thihaora kajina, ngalāngda hospital li khuikhavai eina mipa chi kankakhui samphanga. Hi khamathā ningkhakrik wukkakhanang malung kharing chi chili kahāngna kajina. Negative worries, makhamathā malung kharing chiva ithumli khi effect sākhala jiakha, hina ithumli ningchot ngasaka. Hina ithumli malung ringngasaka. Kala hina ithumli mangmu ngasaka, malungvāt ngasaka, ngachāngshi ngasaka, Apong kachungkhali ithumli hina effect sāngasaka. Arui ngathor ina malung kharing wukkhanang kaji hili apong kathum eina ithum wukkhananga, malung ringa. Chi khikhala jiakha past, present, future. Hilila ithum malung ring, kala hilila ithum wukkhananga. Thuikahai atam, past life hi, ina chakshilāk eina okthuihaoda aja Varivarana ili chiwui tandi mida chiwui athei hātda leida, mi kachungkha wukkhananglaga, malung ringlaga, regret sālaga pamda khalei mi kachungkha leipapama. Living in the past. Present. Arui arui ringda khaleibingna kathākhala jiakha, iwui azak hi kathāli khala chong, mibingwui mangāli i kathāda thei, iwui dress hi mina khi phaningda lei kajili phaningvai. Kala azak mathākhavai da parlour li vālaga, makeup vāsālaga, pheisā lupā thing thing tinglaga makeup sākapam mila lei. Hairstyle every week ngacheilaga, mathākhavai vangda, chithāda ringda khalei, conscious sālāk eina ringda khalei mila zanga. Arui context li hānglu jisi kaja, pandemic atam sāhaokida ili, corona hina ili rākazāni kha, marākazāni khala, rākazāakha i thini kha ringni khala kajiwui malung kharingla tarākha leida lei. Vaccine kapsi kha makapsi khala kajiwui malung kharingla ngateida leida lei. Future. Ya, iwui rārāda khalei mirin hi kathālākni khala chong, i phasā mathāni kha mamathāni khala chong, i kazāhaiakha i hi maokpaimara kajila phaning. Kala ot masamkaphangbingna iwui otpam hi i kachikathā otpam samphangni khala chong, i kathālākni khala chong da chiwui vang tarākha malung ringda khalei mi makhalei maningmana. Shim makapānmibingna i shim pānhaora, i kachikathā shanao samphangni chong, i kachikathā mayarnao samphangni khala kajiwui malung kharing akha. Kala iwui nao kathālākni khala chong, athumwui future kathāni khala chong. Laga i shim pānhaili i thihaoni kaji iwui nao, iwui shimkhur khipāna yangni khala chong kajiwui wukkhanang mila makhalei maningmana, tarākha leida lei. Jishu Khristana shokda khalei saikora Jishu Khristana makathei maningmana, ana theiser haokida hiwui problem, wukkhanang malung kharingwui problem hi nana solve masārarmara kaji Jishuna theihaokida, Jishuna ithumli plain language eina hāngda khalei, nathum wuk makhanangalu, don't worry, nathum malung maringalu da Jishuna hāngda khalei chi chiwui vangna. Hili carefree life, nathum planning masāla, nathum investment la, okhi kha masāla, thāda kasā eina pamlu kaji maningmana. Jishuna hāngda khalei pava, nathum future wui vang plan la sālu, invest la sālu, save la sālu. Kha rārāda future wui vang ithumna wukkhanang phaphālaga malung ring phaphā kaji hi, hipa hi masālu, hiva moreina kajina. Chieina Jishu Khristana ithumwui struggle hi ana makathei maningmana, ana thei, chiwui vang eina ithumli ana wuk makhanangalu da hāngda khalei apong mati eina ithumli hili Jishu Khristana ithumli phaningung sākhangai point mati leida lei. Khare point sāda, human life is more important than food and clothes. Verse 25, Matthew 6:25 li hili kapihaida lei. Jishuna hāngda khalei pava, nana nawui kashan kachonwui vang, kashak kazāwui vang malung ringda khalei chi, chi masālu. Hiva mavareshibingna hikathāthā hili malung ringa da kahāngna. Nali kasema Varivara china nali khiwui vang mamizāmara khala? God will provide you. Nali kasema Varivara china nali mizāshapa kaji hina shitsanglu. Kala nana theiki kaji pava, nali mirin mida khalei hiva, Varivarana ithumli hakmeithuida khami hiva, the gift of life. Ithumli mirin mida khalei Varivarana. Nali Varivarana mirin mida leiakha, khaksui ngasakda ringngasakda leiakha, ana nali mizāra. Ana ringngasak haoda nali ana alternative ngarānmira kajina. Chieina, hili ithum theikakhui pava, Adam eina Eve na achālakha pheisāwui vang, kashak kazāwui vang, yongshang, kashan kachon yongshang yongda masāmana. Kha God's provide them. Varivarana anili mizāya. Thāda sāda aja rāshungda ithumli Varivarana ana mikazā kho kaji hi Jishu Khristana ithumli remind kasāna. Look at the birds of the air. Kakhane point li, verse 26. Yongkazata vānaobingli yanglu. Hili Varivarana athumli mavātlākla misāya kaji khararchan ithumli Jishuna hili hāngda lei. Vānaobingla ot makasā maningmana, athumla sāya. Yongshang yongtāda khalei chili Varivarana athumli atungshung eina matakhak eina athumlila misāya. Look at the birds of the air. Ina athumli misā kho. Athum machumla maleimana, athum bank account la maleimana, kha thālala ina athumli mavātngasaklākmana, misāya da hānghaida lei. Chithāda leiakha, Varivarana vānaobingli misāda leiakha, awui chakui khuida semkahai naliva mamisāmarala? O shitkasang kateowa mikumo, khiwuivang khanang haokhala? Nali Varivarana mamisāmara, Varivarana nali mangachonmimara kaji hi na mashitsangthula kaji hi ithumli question kasāna. Nava konghi akha eina na hi ngaheoyangakha Varivara mangāliva, na hi value leimeikhara. Chiwuivang eina Varivarana nali misāra, Varivarana nali ngachonmira kaji Jishu Khristana hāngda khalei, "You are much valuable." Vānaoli na sakmeikhara kaji hi hili hāngda khalei chi china. Kakathumali, can you add a single hours to life? Wukkhanang malung kharing eina nawui mirin nana khuiningakha, inch akha kasei sangshapla da hili question akha zangda lei. Wukkhanang malung kharing eina ithumna mirin sāngsang ngasakshapa kaji maleimana, shisang ngasak kajina wo. Wukkhanang tharan ithum guarantee maleimana, na samphanglākra kaji maleimana. Kha ithumli hina chungmeida ithumli malung ringngasaka, chungmeida ithumli wukkhanang ngasaka, ithumli wukkhanang malung kharing hina cancer shokwan ngasaka. Hithāda hānga kaji, ithum malung ringnahaiakha ithumwui kuingatok hili cortisol toxic da akha shoklaga, arui akha kashok china phasāli shok kapam chitharan cancer onhaowa da hānga. Chieina ithum malung maringnasa, wuk makhanangnasa, corona lila mangachinasa. Corona li ngachina kahai tharan complication kachungkha rāshokpai. Chiwuivang eina ithumli Vareli chihānda ithum wuk mathāna malung maringsa chili chi kahāngna. See the lily of the field, khamataiya point li, verse 28 li, Varivarana athumli rarsang ngasaka, Varivarana athumli won ngasaka, thālāk eina won ngasaka. Luiwui timrawonli yanglu. Okathuili sāngmeikap kaji Solomon awunga eina tangda, luili khalei timrawonwui khamathā yākha, awonwui khamathā yākha a sari mangavairarmana da hānga. Chithāda leiakha, Varivarana aja akhama maleiluiki kaji awonli chiyākha kholi, chiyākha ngavaimida leiakha, chiyākha sāmida leiakha, awui chakui khuida semkahai nali kayākha mataimeida nali sāmirakhala, nali mirakhala kaji hi Jishu Khristana hili ithumli phaningung ngasakda khalei chi chiwuivangna. Remember, God is your provider. Varivara hi nawui nganaokhami kho. Varivarana okathui katonga hi ana yangsangda khalei kho, awui pāngli khalei kho, ana yangda khaleina. O shitkasang kateowa mikumo, nali Varivarana mamimada va, nali mangavaimimada va kaji hi verse 30 lila repeat sāda lei. Ithum Varivarali chāmsa. Ithumwui problem va khikhala jiakha, sometimes we don't trust the power of God. Varivarawui pangshap chili ithum mashitsangmana. Ithum Varivarawui pangshap chili shitsangsa. Varivarana ithumli wuk makhananglu da hānga. Kha ithum awui kahāng manganāla, malung ringching, wukkhanangching. Hi ithumwui problem na. Chieina wukkhanang hina ithumli phasālila ithumli ngazan ngasaka. Psalm 32 wui verse 3 to 5 chilila hānghaida khalei chi china. Ithumli ngazan ngasaka. Ithumwui health li affect sāngasaka. Doctor na hāngda khalei, ithumwui kazāt heart attack kathā rāshokda khalei hi chungkhamei hiva wukkhanang hiwui eina rākashokna da hānga. Ithumwui health related issue kachungkha hi wukkhanang malung kharing eina rākashokna da hānga. Chiwuivang eina Paulna hāng, "Rejoice in the Lord always. Again and I say, rejoice." Nathum ringphālu. Khiwuivang khala jiakha, Jishu Khristana ithumli ringphālu da hāngda khalei chi chiwuivangna. First Thessalonians chapter 5 verse 6 li hānghaida lei, ringphātheilāk eina kharing mirin, mibing china mirinla sāngmeida okpaiya da hānga. Ithumli hakmeikapta threat akha leida khalei chiva khikhala jiakha, Malung kharing wuk kakhanang hina. How do we fight against this worry? Ithumna kathāda hiwui, hili ithumna kathāda ngasungshi khala kajina. Jishu Khristana ithumli prescription akha mihaida khalei chi khikhala jiakha Matthew chapter 6 wui 33, "Seek ye first the kingdom of God." Varivarāwui wungram chi rimeikapta phāriphulu. Varivarā chili rimeikapta phāriphulu. Varivarā chili number one nawui mirinli nana hailu chithāda leiakha, ot saikora hi nali ngarumsangmira. Esther, awungva Estherna rimeikapta Varivarāli seihā sāi. Awungali masamphangranglakha, Estherna kathumthang Varivarāli chān ngazeklaga, awungali vāsamkaphang eina awui request chi khuisangmihaowa. Thāda sāda ana Jews wui community li ana sokhami kahak kha khuirāi. Varivarāli priority khamiwui khararchan chi china. Chieina ithumwui mirinli Varivarāwui character, Varivarāna mungda khalei, Varivarā kazanga mirin chi ithumna okthuihairaka, ithumli ot saikora ithumli ngarumsangmida, athei khamatheiya mirin, sokhami mirin chi nali mira kaji ithumli ngashithaida lei kho. Chieina ithum akhamawui vang malung maringsa. Kha aja hi ringtheilāk eina, ningshitheilāk eina okathuiya mi avava ngasāsa. Nawui malung kharing, wuk kakhanang atam chitharan, Varivarāli seihā sālu. Philippians chapter 4 wui 5 li hānghaida khalei, Paulna hānghaida khalei. Khi ot akhawui vang malung maringlu. Kha ningkashi khamei eina ngasoda, nathumwui khavāt chi Varivarāli polu da ithumli ngashithaida lei. Varivarāna ithumli ana care sāmira. Varivarāwui promise china ithumwui problem li hakmei kho kaji ithum mamalaisa. Varivarāna ithumli hi mira da mikahai chiva, thāda haimikahai kho kaji ithum mamalaisa. Chieina ithum wuk makhanangsa. Khiwuivang khala jiakha, nali ili kasema Varivarā chi ithum mirin hiwui in charge na. I mirinwui in charge hi na maningmana, i maningmana, kha Varivarāna. Varivarāna nawui iwui mirinwui in charge na jiakha ithum khiwuivang wuk khanangsi khala? Wuk makhanangsa, ringphālu kajina. Varivarāna nawui kuisam kayākha leikhala kaji ana theiya. Nawui kuisam, nawuili sam kayākha leikhala ana thei, khiwuivang khala ji, He's the in charge of your life. Nawui struggle sāda khalei, nana ngathumda chapda khalei katonga chila ana theiya, because He is the in charge of your life. Nawui mirinwui in charge chi a sāhaokida ana theisera. Chiwuivang eina ithum ali chihānsa, ithum ali shitsangsa. Ithum saikorali Varivarāwui sokhami ngasāranu. Seihā sāsa. Ithum saikorali Kasā Akhava Varivarā, Proho nali ningkashila masotla nali midalei. Nawui ming reimeikapranu. Proho, ithumli kazāt kashi mimao hina ngasunghaoda, nawui kathara shimli ithum khokkha sāda makazipngarumpai sālala, Proho, aja zimiksho media hiwui through eina ithum kachichāwui apamli, Proho, nali seihā sāda khalei, Proho, nana kakhuisangmilu. Varivarā, nana ithumli hikathā khamathā atam mida, nawui tuila nganā khanganā atam samphang khangasakwui vang nali ningshi. Proho, arui nganāda khalei nawui raobing saikoralila, nawui tui hi nganā kakhuimang maningla, Proho, ithum mirinli ringthei khavaila ithumli kasomilu. Varivarā, manglārinli pheikar khamatai kasangla ngasāngasakmilu da hiwui vangla seihā sādalei. Apam ngatei ngateida pamda khalei nawui raobing saikoralila, Varivarā, nawui chingri kahai nawui sokhami chi mi kachivawui tungli tāshungmilu da seihā sāda podalei. Varivarā, ningshihaira, nawui kharinga tui chi ithumli nganākhui ngasak kahai chiwui vang. Proho, nawui Manglā Kathara china ithumli, Proho, arui kala khanao eina tangda ithumli ngayurmida, sokhami mirin, Varivarā nali chihānda okathui mirin, kala nali chihānda okathui ringkaphā chingri kahai mirin chi ithumli milu da, ithumli ngatangkhami, huikhami Proho Jishuwui mingli seihā sāda kapona. Amen.